Faita wina o le tusi pa ia. Tusi filfilia o le nei tae ao. Tusaima le whaasinonga le tusi faita waso. Maua mai lea i le whiangai fau. Ngā luenga le au apostolo. I lona mata upo e sifulu matasi. O le whai upo e lua sifulu marfitu. E whapau mai le whai upo e tauru sifulu. O te whaita wina. Whafonga mai. Ia fionga pa ia le tua. Ona po ia na uifo ai perfeta mai Jerusalem mai Antioka. Na tu ilunga fo i le tasio i lātou o a kapo le ingoa. Na whaai loa e ia mai le anganga le onge tele o le atupu le nalolangi uma. Sa tau nuu ai fo i le nofo inga kalau tio. O na whiriwhiri lea taito o tasio le au soo. Ia whātatau i mea ua manui ai. E a watu ai se alofa i le au uso o no nofo i utaia. Ua whaia i foia i lātou, ua momoni e pānapa masaulo i toe ina. Ia whamanuia mai le tua i lo tātou whaitau, ma whaalongolongo i lo na whetalai mai e ala i le tusi pa ia, ma ia tū mau ia te ia lo na lava vi inga. O le launga i le suafa mamalu o le tua tōn tasi pa ia, ta maa le alo ma le ngangsa. Ameni. Matua o le lau, ngā luenga i lona mata upu e sfulmatas, au lona whai upu e lua sfulmaliva, whapenei lona whai tawina. O na whini lea taito o tasi o le au soo, ia whātatau i mea ua manui ai, e a watu ai se alofa i le au uso, o no nofo i utaia. Manatu au tu o le nei aso e tusai ma le taita inga le tusi faita waso. Se ngaluenga le nei i aso uma. Se ngaluenga le nei i aso uma. A good deed every day. O le tusi o ngaluenga, o le vaenga lona lua leo tusinga le tustala o le evangalia luka. Mai manino le lei le whiau o lo momoli mai ai. Pe a whaita wina whatasi. Whamama whaltu stala o luka e pei o na tusia i le evangalia. E au ina ti ngā o le kirisu. Ma toi tu mai na ie uoti. I le aso tolu. Ina ia tala ina le salamo. Ma le whamangalo ina o ang sala i no uma. Fetalai ngā Yesu o lo whai wai le evangalia luka. Whautu foi, o te awina mai ate o tau le na fola ina e lo tama. A ia o tau no nofo i le ai, se ia wha ofu ina o tau i le mana mai nunga. Whamanatu mo i tātou, fetalai ngā ma o onga no tātou wali. Tau te le mawhaia se mea, pēa o nge iai. Au le amatanga leo le tusi a ngā ruenga. Tana o le pene te koso. Le awhio ifo le anganga pa ia o le atua. E whamana ina le urua i e kalesia. Au le ngā ruenga tala ia le au apostolo. Na finifinia e le whaola. Tau unga o le walo anga le perfeta o ioelu. E u ina o lilingi ifo lo uanganga i lunga o tangata umalava. O na perfeta i leo o tau atalii ma o tau a fini. E whaimitio o tau toe ina e i loa whalinga i o tau tau ni lea. O te lilingi ifo fo i lo uanganga i au auna ma au auna whawhini. Manatu o lea se wha manatu e tusai ma le lui ua au mai e le au tuo le nei aso. Se ngā luenga le nei o aso uma. E mawhai e tangata uma. E o lava i au auna. Ma whanau o na whatino o ngā luenga le nei.
Whapea foi le malo anga le profeta o Yeremia. Whamawina i ni mata upu e tolu sifunu maletasi. O te tuina na utula fono. O te tusi ai o la tau loto. E le toa ya o atu foi le tangata i lona uso. Po lona tua oi ia auto i loa le tua. A wai loa au e i la tau uma. Petai, e manatu e whalangolango i no tātou ta mau ainga whalenganga. E le o le fitfita, e le o le malos, au lo uanganga o whetalai mai ai le ni. E whamoe moe i le tu musu, ma le whama ite mai o le anganga pa ia o le tu. O le mana lea mai lunga, na moli mawai le au apostolo, ma tautino no lātou whātua tuanga i a Iesu Keriso. Whātino wāwenga ma whāilonga. Tā la ini salamo ma le whāmangaloina o angsala. Liliu ina loto ma baptiso ina tangata o nuesi. Whātu ina e kālesia. Whāsoa ma tu whātua lātou oloa. Mole manuia. Ma le whaasana la wina o le tana le nei i a Iesu Keriso. O le foi le tala o tātou maua mai le tusi a ngā luenga sa whaita wina. Whaalinga o le ngā luenga le nganga pa ia. Ie o tania le tala le nei i a Iesu Keriso. O le valo anga a akapu. E whapea o ia o se profeta. O le vaitau lea, whaamatalaina e, sa whapea o na tupu tele, le kālesia Jerusalem, ma fini ai, tangata ua, whapa ia ina ma, avea o profeta la tau te fola, le tala le lei, a meise, le ati na e o le kālesi. O se tasi o le au malanga mai Jerusalema, na ia valo ia ina le ongi tele, o le atupu ia ai o loo pūlea e le malo Roma, ai meise o Palestina. O le ala leo le whaapoto o Kerisiano i Antioka, e soala upule se mea alofa e momoli Jerusalema, le ai o lo o ngā tutonu iai le pulenga, ma le taita inga o le ulua i e kālesi. A le fianga lea ma se mitanga o le apostolo Paulo. A wasa iai finaunga. A meise le mata upu o le peritome, ma le peritome ina o nues. A wa o le mau o le apostolo Paulo. Tau lava o le whātua i a Iesu Keriso e whaola inai. Peitai o lea ua fua mai le la ngā luenga ma pānapa i Antioka. Foi upu ua avea ma matua o na filifili lea taitoa tasi o le au so. Ua whātatau i mea ua manui ai. E a vatu ai se alofa i le au so o no nofo i utai. Atangia le loto ngatasi ma le ngā lulu e whātasi. O lo lātou alofa, wa atangia ai lo lātou talia. O le taita inga toi ina ma le kālesia Jerusalem. Manatu o lea se fe au o le tana le lei, au tātou iai teimi o le whamai. O mala whaale natura, ai mese le pule sawa le ti apolo. O le mau popo, ma le ngā lulu e whātasi. Fua wa ia, o le taita inga le nganga pa ia o le tua. A o le whaalinga o lo tātou talia inga. O le wha o le tanga le tua. Puapua ngā ma le maliuti ngā o lo tātou wali inunga o le sātauro. Lona toto na wha malingi ina
malona toi tu manu malo. Fai mai tala. Ua whātatau I mea ua lātou manu iai. E avatu ai le alofa I le auso. O le ala o le vala awina mai le atua. A whai o le puli. O se taitai. O se au auna po o le tautua. O le afoi se whātinonga. O ni oloa. O ni taumafa. Po o le malosi e ofoina. Ia avatu ai le alofa. I le o mo mia. Ia mana tua le whetalai ngā le ali. O loo whamauina ele. Evangalia mareko. O lona mata upu iwa. Foi upu e whāsfun matasi. O se na te amatua fo I se puvai. Ia te o tau I lo neingoa. O te whai atu ia te o tau. E le mau ia te ia lona tau. Whamalo le whai taulanga Samoa. Whamalo tautua I le tua malona whinangana. Ai meisi foi no tātou malo. Le pule mamanu ali ma whai pule. O whai ngā nuu ma aina. Tusi ngā luka pei o na whaitawina mai li tusi a ngā luenga. E whātilo I le mau le apostolo Paulo. O no tusia I le korinito e lua. A lona mata upu iwa. O le foai ma le matamau. O le ua I titi ana saito e lulu. E I titi fo I ana e senseli. Au le ua tele ana e lulu e tele foi ana e selseli. Au ale whaia ma le tingā. Au a ma le whātau ana wina. Au a e lofa le atua I le ua foai. Ma le loto mali. E moni lava le upu. Whamalosi ane apostolo. Inu esi. To ina manai tangata to I titi o le kalesia I Efeso. Ina ia ngā lue Efeso swani I e ua vai. Ma ia manatu. Ina feta lainga no tātou wali. Sili le manuia o le foa I lo le na te tali. Lu I o le nei aso. Se ngā luenga le lei I aso. Peita, e au foe I na tātou manatua, le apuapuai, le apostolo Paulo, e kalesia I nu esi, o lo whamauina I le tusi a Efeso. O tau sāno nofo I le Pauliuri, aua au meia I le malamalama. Sa unoa ma le mea na fola-folaina. Aua avea manu upa ia o le tua. Sa lea lofaina. Aua lofaina I le tua. Aua lea lofa tu noa. Whaolaina I o tau. E le mai ate o tau foinea. Au le mea fua I fuaina mai e le tua. E le o ngā luenga ina nei mita se tas. A wā o lana lava ngā luenga I tātou. Na whaia I tātou ia ke riso Jesu ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia na mua e le atua. Tātou te sāva vali ai. Ia manuia o na o Jesu. Amen. O le pese lua se lau li masfu ma le lua tātou te pepese ai. Pēni au nā awenga ua tālini tele mai. O nuu ese ua alanga au e lawe ai mai. Ia vi ia ai no suafa I ne lano langi nei. E tangata o malawa e sa anga masei.
tato loto nei. Mo le Mesia o Yesu, Mesia o Yesu, lo tato nei ami.